Hi friends, welcome to Priya Music. If you are seeing my channel first time, like, share and subscribe, and don't forget to press bell icon. If you press the bell icon only, you can get the notification when I upload new video. In this video, we see about Shodasha Namavali of Varahi Devi. This Shodasha Namavali contains 16 various names of goddesses Varahi. Chanting her name during worship brings positive vibration, good luck and the grace of Varahi Devi, and to get the protection during difficult situations. So all chant this Shodasha Namavali to get the blessings of Varahi Devi. Sri Varahi Shodasha Namavali. Om Shri Brihadvarahयै नमः। ॐ श्री मूलवाराह्यै नमः। ॐ श्री स्वप्नवाराह्यै नमः। ॐ श्री उच्छिष्टवाराह्यै नमः। ॐ श्री वार्तालिवाराह्यै नमः। ॐ श्री भुवनवाराह्यै नमः। ॐ स्तम्भनवाराह्यै नमः। ॐ बन्धनवाराह्यै नमः। ॐ पञ्चमीवाराह्यै नमः। ॐ भक्तवाराह्यै नमः। ॐ श्री मन्त्रिणीवाराह्यै नमः। ॐ श्री दण्डिनीवाराह्यै नमः। ॐ अश्वरूढवाराह्यै नमः। ॐ महिषावाहनवाराह्यै नमः। ॐ सिंहवाहनवाराह्यै नमः। ॐ महावाराह्यै नमो नमः। इति श्री वाराही षोडशनामावली सम्पूर्णम्।